Bogi vinaka nikua, loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei iko nikua se ka 14 tale tu ni siga ni vula qoka, ka da vakavinavinaka vakalevu ni toso totolo tiko na gauna, toso vata tale tiko ga na itavi eda qarava tiko ena veisiga kece sara. Ia vakabula tale vei kemuni kece sara veiwekani ni sa dau vata voli mai qoka ena Viti FM Facebook Live ena vuku ni nodaru sere vou, sere vou, sere vou, sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ena yakavi bogi vinaka edaidai. Sivi na 8 ena 17 na miniti. Vakabula tale vei kemuni kece sara, vakatalega kina vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai. Dua vata mai na live stream ni Viti FM ena veiyasana ni vuravura cava ga ni dua vata mai kina qori. Ena bogi vinaka edaidai, e. Vakatalega kina vei kemuni kece sara veiwekani ni sema voli mai na noda vanua lomani o Viti. Ni bula vinaka, vinaka vakalevu kei na dau digitaki tu na Viti FM itokani. Rogoca, rogoca, rogoca na nomu likes, na nomu share. Ena bogi vinaka edaidai. Nomu likes, nomu share. Ena bogi vinaka edaidai me rawa ni soli vei iko na loloma mai vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Manasa Tibeci, bula maleka, turaga tau. Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ia ni sa kida vei na turaga marama, cauravou kei na goneyalewa, me vaka ni sa sivi tu vei kedaru na 8 ena 18 na miniti ena loma ni waqa levu ko na MV Bogi kei iko. Rogoca vei kemuni kece sara vakatudaliga voli mai na Viti FM 92.2 FM. Kevaka o gadreva mo na sarava live na italanoa noda sere ena bogi vinaka nikua, siko na Viti FM Facebook page. Raica kina na noda live ena bogi vinaka edaidai, e. Rogoca, vakabula tale vei kemuni kece sara veiwekani ni sa sema toka mai qoka, bula vinaka vei turaga tau Manasa Tibeci. Vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM itokani ena bogi vinaka nikua. Ka vakatalega kina na vakabula tiko yani vei iratou na ilawalawa, eratou dua vata voli mai qoka, vata na sere vei Vilikesa, o Nemani, o Varanasese kei Jope, eratou golegole sobu tiko i Sigatoka. Vinaka vakalevu sara karua dau ni tutu na sema tiko mai ena loma ni waqa levu ko na MV Bogi kei iko ena bogi vinaka edaidai. Ka vakatalega kina na vakabula tiko yani vei iratou na ilawalawa eratou sema tiko mai qoka ena mai Orotasere, mai Vaturova, bula vinaka vei Nana Losavati mai Vasulevu. Vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM itokani ena bogi vinaka nikua. Ka vakatalega kina na vakabula tiko yani vei iratou na ilawalawa eratou sema tiko mai qoka mai Nausori. Ena vuku ni soso yaqona ena bogi vinaka nikua mai Vuci. Vuci Road, Nausori, bula vinaka vei Ana Re, o Talagani, o Taisolo, e Mori, Momo Vola, o Miriama kei Sleeping Beauty, Arieta Rabo, vinaka vakalevu sara Laisani Bale na sema tiko mai ena loma ni waqa levu ko na MV Bogi kei iko ena bogi vinaka edaidai, e. E tamai Tachipeli Kuila Tikoi, dou bula vinaka, bula vinaka na lewe ni youth mai Waito, Tala Bolabola tiko mai Waimaro. Se yaqona tiko qo Kaci Tuligo, sa dina. E bula vinaka vei Roger, vei Roger, vinaka vakalevu na sema tiko mai, vakatalega kina vei Jone Masikia, dou bula vinaka mai Nadave, vei kemudou kei sara gone vuli, Mika Kici Niata, bula vinaka kei Ioane Raleve, bula re, vinaka vakalevu sara kei na digitaki na Viti FM itokani. Ena bogi vinaka edaidai, e. Ia rogoca vei kemuni kece sara veiwekani ni sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai, se ni tara keda vakabalavu na gauna, na italanoa ni sere ena bogi vinaka nikua. Kila me vuqa vei keda eda dau rogoca tu na sere, ia eda sega ni kila tiko na message e tiko ena loma ni sere e gadrevi me vakadewataki tiko. Rogoca na noda sere na bogi vinaka nikua, na matasere nei Meli Tuinasawa. Meli, Manueli Tuinasawa, ni vosota, Manueli Tuinasawa. Ka ratou lagasere kina o Manueli Tuinasawa, Viliame Tuinasawa, Mereoni Pepetua. Pepetua Thomas, kei Viliame Junior Teka, Joeli Ragoneliwa Teka, ka dau ni vola sere ena matasere qoka o Manueli Tuinasawa. Na yaca ni nodratou sere ena bogi vinaka nikua da rogoca kina italanoa, na yaca ni sere, Yes Ga O Iko. Yes Ga O Iko. Na italanoa ni sere qo baleta na veidomoni ka bucini mai ena dua na koronivuli. Me vaka ga da kila vinaka ni a bucini mai koronivuli na veidomoni, e bau totoka sara ga vakaoti. Ia e rau sega ni vuli vata. E rau duidui koronivuli o rau na rua qoka. Rau na rua qoka rau a bucini nodrau a veidomoni ena volamata. Rau dau veimessage-taki tu ga, rau na veitau qo, ka se bera vakadua ni rau se sota. Na balavu ni yabaki ni nodrau veimessage-taki tu qoka, e rau se bera vakadua ni sota. O gone yalewa, yaco na gauna o gone yalewa se vuli tiko, ia o gone tagane sa biu vuli koso, me sa laki tomani tu ga na cakacaka beka. E vei cauravou, e. Oti sa mani toso tiko na veivolavolai na volamata, toso tiko na veivolavolai me vaka ni duidui na koronivuli rau vuli kina, rau veiraici tu ga na volamata, rau veimessage-taki, rau video call, rau, io, na veika kece sa rau video call, na veika kece e rau veitalanoataka veisiga, e rau sega ni veitalanoa ena matanavotu, e rau veirai voli ga ena volamata. Sa qai kerea gone yalewa vei cauravou i baby, au kerea me daru na sota mada. Sa vakadonui sara o cauravou me ra na sota. Sa qai nakita o gone yalewa. Nikua sara ga me vaka ni daru veirai tiko ena volamata, nikua au na vakatovolei iko cauravou. O na domoni au dina beka se sega. Rau sa veinaki sara me rau laki sota ena seawall mai Lautoka. Me da kila vinaka ni seawall mai Lautoka e bucini kina e levu na veidomoni. Rau nakinaki rau na veitauqoka ena ivolamata me rau sa na laki sota e matanavotu ena seawall e Lautoka. Ia o gone yalewa, ena nona vakatovolei e cauravou wale ga, se na mani domoni koya se sega. Sa qai dara tu mai o gone yalewa e dua na isulu kaka basubasu, sega nona ivava, tataseresere tu na drau ni uluna, ka sega mada ga ni bau ukutaki koya vakavinaka mai. Me vaka ni se qai matai ni gauna me rau na laki sota kina. Rau yaco ena seawall, rai na cauravou sa raici gone yalewa. Upu, sega tale ni qai vakasuka se me via vakanadaku o cauravou qoka. Sa lako vakadodonu sara ga yani, mokoti nona daulomani, reguca me vaka ni rau se qai matai ni gauna rau sota kina. Qo nona vosa, qo na vosa e qai tukuna o cauravou vei gone yalewa. I noqu daulomani, veitalia mada ga ke o dravudravua. Au sa vakaio tu ga vei iko. I don't go for the look. I don't go for the look. I just go for the heart. Money or no money, sa yes tu ga o iko, noqu daulomani. Turaga kei na marama, cauravou kei na gone yalewa, da rogoca sara mada na italanoa ni sere, Yes Ga O Iko, mai vei Manueli Tuinasau. Ia sa vinaka vei keda kece sara veiwekani da sema tiko mai qo ka ena Viti FM Facebook page ena bogi vinaka nikua, daru na sarava live tale ga na italanoa ni sere qoka mai vei Manueli Tuinasau. Rogoca na ka qo gadreva vei iko, kevaka o gadreva me dua nomu iloloma, dua na kateni ni Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, mai vei Paradise Beverage. Rogoca dua nomu likes, dua nomu share ena bogi vinaka nikua me rawa ni soli vei iko na iloloma ena bogi ni Lotulevu sara ga qoka. E vei keda kece sara veiwekani ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Dua nomu likes, dua nomu share ena bogi vinaka nikua. Rawarawa tu ga na ka ga mo cakava, likes ga vakalevu. Oqo na sere o Velagata me baleta na yalewa ya. A rui domona vakalevu dina. Oh, lewa. Noqu dadomo qo e sa tudei. Sa iko noqu ka talei. Iko duadua au domona, oilei, oilei. Sa iko ga na rosi au divalo, o noqu daulomani ena bula qo. Kevaka io wale ga vei au noqu dia, papa daru sa na mai lako gu. Voli na yaloqu me vauci iko ga, me colata na leqa ni takina. Sobu sa rui levu na dodomo sa tu qo. Oilei ya, mo qai dikeva ka raica kina ena kemu bibi wale ga. Au mai lagata na sere baleti iko. Yes ga o iko, na yaloqu na iduataki iko. Baby, dua tale ni o qai ririko. Tovolea mada ga mo vakaio. Yes ga o iko, ena dei tu noqu domoni iko. Au sega tale ni vaqitoqito. Dou kila vinaka sega lala tiko. Oh, era dini tu na rosi ena so iko. Na kemu rairai tu toka. Yes, na o iko na yaloqu na digitaki iko. Baby, dua tale ni o qai ririko. Tovolea mada ga mo vakaio. Yes, na o iko ena dei tu noqu domoni iko. Au sega tale ni vaqitoqito. Au kila vinaka sega lala tiko. Oh, era dini tu na rasi ena isa iko. Na kemu rairai totoka, sega ni dua siviti iko. O iko ga na tete levu era dau vosa ia ko ni tilo. Siria na dau siosio, kerea ga mo dai tiko. Yes, na o iko na yaloqu ga e digitaki iko. Baby, kua tale ni o qai ririko. Tovolea mada ga mo vakaio. Sa iko, sa iko, via tauri iko. Soba ko ni lamu, vakaio ga o iko. Rau qai mai Lautoka. Dina mada ga ni via vakatovolei a cauravou goneyalewa ena nona vuku ni nona vakaisulu kakabasobaso tu yani, sega nona ivava, sega mada ni bau ukutaki koya tu yani, sese tu ga na drau ni uluna, qai kaya cauravou qoka, I don't go for the look, I go for that. Money or no money, sa yes tu ga o iko noqu lewa. E vinaka vakalevu sara vei kemuni kece na veiwekani sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Na kena digitaki tiko na wase ni gauna ni Serevou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Rogoca, dua nomu likes, share-taka vakalevu na live video qori. Ena kena levu na kena vinaka ena bogi vinaka edaidai.